Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, zoo siab ntau uas kuv uas yog Xeev Khuam Tsom kuv tau tuaj ntsib peb nyob ua ib ke rau saum YouTube lossis saum Facebook ntawm no. Kuv zoo siab uas tau tuaj ntsib nej lossis nej tau pom kuv zaj video no los peb sawv daws peb sib cog thiab kawm kev ua neej mus ntxiv lawm yav tom ntej yog. Peb Hmoob, peb ua neej nyob rau lub nplaj teb no, feem ntau tas peb ib txwm muaj txoj kev txaj muag nyob rau peb lub neej, thiab peb ib txwm muaj lub neej nyob ces feem ntau tas yus yeej tsis muaj qhov uas tias yus ntseeg siab tau rau yus tus kheej. Ces hnub no kuv xav los piav me ntsis txog ntawm txoj kev ua neej rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa kom peb tau mloog. Peb ua neej nyob ces feem ntau has tas ntau zaus yus xaav lwm tus kom yus ua ib yam dab tsi ces peb ib txwm peb tias peb ua tsis tau. Lus Nyab Laj hais tias không làm được. Feem ntau tias lo lus tias ua tsis tau no mas kuv xav qhia rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa li no hais tias, txawm koj yuav yog ib tug tub ib tug ntxhais, lossis koj yog ib tug tib neeg uas twb laus lawm, los koj yog ib tug hluas hluas los kuj xij, kuv tsis feem pij txog leej twg li. Tiam sis kuv xav qhia rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hais tias, lo lus hais tias ua tsis tau yog ib lo lus uas tias nws yuav foom kom peb lub neej txom nyem thiab pluag mus xwb. Es lo lus no nws yuav tsis txhawb kom peb lub neej rov qab nce mus. Kuv piv txwv li no, lo lus tias ua tsis tau ces nws yuav tsis zoo, tab sis piv txwv hais tias yog koj ua ib yam lag luam dab tsi, ces lwm tus tas koj yuav tsum ua li no, koj yuav tsum nrhiav li no, koj yuav tsum ua li no koj txhaj ua tau. Es thaum koj ua tau lawm koj txhaj muaj nyiaj. Tab sis yus xav tias li koj tsis tau, rau qhov cov ko yog lawv cov muaj nyiaj xwb. Peb cov uas txom nyem li no yus twb tsis muaj nyiaj mus dauj twg yus ua yam ua tau. Yus tsis muaj nyiaj nqis peev yus yeej ua tsis tau li os, tsis tau tsis tau. Tsum tsum txhob ua tsam yus muab yus cov nyiaj phob tag. Yog yus xav li no lawm ces yus tsis ua ces yus cia li poob qab. Yus cia li poob qab ces yus cia li caum tsis cuag lwm tus lawm. Thaum yus caum tsis cuag lwm tus lawm ces yus lub neej cia li caum tsis cuag luag, ces yus cia li tsis muaj nyiaj. Zoo ib yam li ntawd. Luag rau ntawm peb txoj kev ua neej nyob rau lub nplaj teb no, kuv xav kom peb muab lo lus tias ua tsis tau hloov hais tias cia kuv mam mab ua, ces ib hnub yeej yuav tau xwb. Piv txwv li no hais tias luag hais tias koj yuav tsum paub ntaub paub ntawv. Yus hais tias kuv ib txwm tsis kawm kuv tsis paub no ces koj ib txwm tsis paub li xwb. Tab sis koj muab lo lus hais tias yog li ntawd kuv tsis paub ntawd kuv yuav ua li cas, leej twg yuav yog tus uas pab kuv, es koj nrhiav hom phiaj li no. Yog kuv tsis paub lawm, leej twg yuav yog tus uas pab kuv? Muab lo lus no hais rau koj txhua hnub, hais rau kuv txhua hnub. Los yog thaum yus xav li no yus hais tias yog kuv tsis paub lawm, leej twg yuav yog tus uas pab kuv? Piv txwv li tias yog koj tsis txawj has lus Meskas, tab sis koj ntseeg sab tas kuv tsis paub lawm tab sis kuv yuav kawm. Qhov uas kuv yuav kawm ntawd, leej twg yuav yog tus uas pab kuv? Es thaum koj xav li no no ces koj thiaj li tas yog li ntawd kuv tsis paub, yam thib ib kuv yuav tsum tau kawm. Thaum kuv kawm lawm kuv yuav tsum paub xwb. Thaum kuv kawm kuv paub lawm ces yam kuv paub ntawd tsis yog tas kuv paub xwb es nws yuav tag li ntawd. Peb tib neeg peb Hmoob feem ntau tas peb kawm, cov uas tsis kam kawm ces nws yuav feem coob lawm, tab sis feem nruab nrab no ces feem uas kawm. Es yus kawm, yus niaj hnub niaj hnub mus kawm tab sis yus kawm tag yus tsis ua. Kuv ntseeg hais tias peb txhua tus peb zoo ib yam nkaus li ntawd. Qhov uas peb kawm, peb kawm tau lawm, thaum uas peb kawm tag mas zoo li cas, thaum ntawd yuav paub lawm, tab sis thaum paub lawm yuav tsum ua li cas ntxiv thiab. Yam thaum koj paub lawm ces koj yuav tsum tau ua tej num. Thaum koj paub tas yam no zoo li cas lawm, thaum kuv paub lus Meskas lawm kuv yuav tsum tau xyaum, yuav tau hais, yuav tau nqes tes, mas kuv cov lus uas kuv paub lus Meskas ntawd nws thiaj muaj nuj nqis. Piv txwv li kuv tus kheej, yog tas thaum kuv kawm ntawv Nyab Laj es kuv paub lus Nyab Laj lawm, tab sis yog kuv rov qab los nyob hauv tsev kuv ib txwm tsis has li, kuv ib txwm tsis ua li no ces kuv ntseeg tas tsis ntev cov lus Nyab Laj ntawd nws yuav poob mus xwb, nws yuav tsis nyob ntxiv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Es yog li ntawd lus Nyab Laj thiaj tias khi mà học xong thì chúng ta phải biết, biết rồi thì chúng ta phải hành động. Yog li ntawd lus Nyab Laj thiaj hais li ntawd. Es yog thaum peb paub lawm peb yuav tsum tau ua. Kuv ntseeg hais tias thaum peb ua lawm ces nws yuav muaj nuj nqis tom qab rov ntxiv rau peb. Lus Nyab Laj tias nws yuav có kết quả rau peb. Es yog thaum nws muaj nuj nqis rau koj lawm ces thaum ntawd thiaj li yog thaum koj paub xwb. Peb tib neeg nyob mas feem ntau tas, luag has tas peb mus kawm Vajtswv txoj lus, peb mus kawm ntawv, peb mus kawm yam ub yam no, ntau zaus yus pheej has tas tej koj tsis tas kawm os, kuv twb paub tas lawm, kuv paub lawm, paub lawm tsis tau noj li. Yus pheej xav li no, tab sis kuv xav hais pub rau koj, rau kuv peb txhua tus has tas thov muab koj lub siab zoo li Tswv Yexus has tas ua li tus me nyuam yaus. Es thaum uas koj paub tas lwm tus yuav paub tsis npaum koj tiam sis koj txo koj lub hwj chim zoo li tus me nyuam yaus cia lwm tus qhia koj. Thaum uas lwm tus qhia koj lawm koj yuav kawm tau ib yam uas tshiab tshiab rau ntawm tus neeg uas koj yuav kawm ntawd. Es Tswv Yexus tas txo koj lub hwj chim li tus me nyuam yaus es koj txhaj mus txug ntuj ceeb tsheej. Es yog li ntawd kuv xav kom peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog koj xav paub lawm, koj yuav tsum tau kawm, koj kawm lawm koj paub lawm koj yuav tsum tau ua. Thaum koj ua lawm nws thiaj li muaj nuj nqis pub rau koj. Thaum nws muaj nuj nqis pub rau koj lawm, ces qhov ntawd yog qhov tseem ceeb. Es xav kom peb txhua tus nyob rau lub nplaj teb no, kom peb nrhiav txoj kev ua neej, kom peb nrhiav mus tau qhov tseeb. Es nrhiav kuv xav zoo tshaj lus rau ntawm peb cov tub cov ntxhais, peb kev kawm ntaub kawm ntawv qhov ntawd yog qhov tseem ceeb heev. Es yog koj tseem yog ib tug tub hluas ntxhais hluas ces koj tsis siv zog kawm ntaub kawm ntawv, qhov no yuav pab rau koj lub neej mus yav tom ua ntej. Nws yuav yog ib qhov kev uas yuav tho kev rau koj taug es tom qab koj yuav tsis tsaus ntuj. Es ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej tau saib kuv zaj video no lossis tau nrog kuv noog rau lub sij hawm ntawm no. Ces yog tas muaj yam twg kuv has nws yuam kev lawm, thov zam txim thiab sau ntaub sau ntawv rov qab es kuv mam hloov ua. Yam twg kuv hais ho txhawb tau peb no los peb ho sib pab txhawb mus nyob tom ntej. Es ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua.